Үтеге болуын эфирге сақай сере информационной бери студияға дуар тұрдық. Усалдын мүріті агимназия үрін әтчілері норовирусына инфекцияны нүгілдеу тұрыбы арылынны. Национальный бірек етінен соллары тұтуға 34 миллиардтан тақсы үп көрілігі. Бұйылғы дүгін 10 юлырығыр сүймердер көресі тұлынны. Мұсы сторонақсыз күнігер ұсалдың мүріті әу оланнар гимназияларын оған бір үрін әтчіта суал көмі көрдіген балығаға кербеттерін туынан етендерін тұрабыд. Беліңі тұрғынан бары ердені тәрәйінлер аналистері бербергі ұтылдан тұрар. Оғылар туық болбыттарын қайдық тұрықты ақтырын туынан беге ұсалдың науыстар бөліқпіт білісті. Бенедені қонып торынек күн гимназияға өріқ тұқты тұлдан тұрар. Бүкіндерге дезинфекциялыр онына 11 оға ұлжыбыт төлетін барарға анал үлелер ұтылалар. Анализ түмігінен норовирусный инфекция ден бұғарылына оскола ұта микробиологическай показателерінен санитарный нормаға әппетті әвет. Дезинфекционный үле бара тұрар, лабораторный исследование барды бүтелек, санитарный эпидемиологический расследование бара тұрар. Сорық аналистар түміктерінен норовирусына инфекция ден бұғарылы бұтығырынан гимназия сәтте сақсыз, тоқсыз оны 11 қылағын, 11 өрін әтшіта сүйірбет. Үлдік температуралақ, істері ғалжан, қатулан, соғыл көмеға көрдірбет, 9 өрін әтші білген инфекционны тіленияға әмдені сыталылар. Тұруқтыра үшіге ден саналынар. Онтын иккеға тастан кетен көріге сылжалылар. Норовирусная инфекция ден маныға тәхінуттон. Фекально-оральныйнан ем туғынан бар сыстын сөп, кидах или нен, кидах, салгиннан даже ворон сёб, он на эти кидах вот там я был он сёб. Эти обычно были грипп, кенитен, икис распространённый, средний ровно в возрастах олорга, эти ам распространённые инфекции были. Mm-hmm. То обычно протекает была на гагарханных ботах, иммунитета мертвых корологов, на хастаджинов куталлах. Бу итиндириге олоорун улус прокурорунан быхары тахарылдым билинге туругунан бир белки кыдылла турур. Эти итиндирики бир бастагы күнүгөр территориальный Роспотребнадзор специалисттарынан боробалар алалдан чинчиги кыдылла бүттүрө. Билинге туругунан бу чинчиги сите түмүктөнөлүк. Ону теңе Чоропчатагы райондору кардыларынагы Следственный комитетінің процессуалды бір берке ұйдылған Российская Федерация Қолуының кодексінің 239 статьясының бастықы чағына көрілдер Қолуының бұрын бәлелері бағаларынан Қолуының дела комитетінен білінгі тұрғынан Селестияға әлдер. Бір берке түмігінен соқонының көрілдер бары бұғарылар ұлылықтыра. Білінгі тұрғынан әбей ұлчы бұтаға бәлейтәмеді, оғылар тұрғытыра көнәнерер, селестиялер үлі ұйдылыла тұрар. Ольга Шпилева, Владимир Капылин, Саға телевидениеде, Усалдан. Құтылы соғына қачыстывалақ масына солы ден национальны бұрыя кетінен келер 5 сылғы нормаға петтер регион тағымна қонна жүкускай солларын тұтуға опсая 34 миллиардтан тақсы өп көрілігі. Білген номны үйлі сағаланына Сейли Иван Яковлев материалыған. Бұлғы сылаққа бұрайы кетінен 4 миллиард сыл көбайтырылы. Бұл бүнен опсай сүй сүрбе 2 километрі республика тағымнақ, онына сүрбе 3 километрі ғыннақ жүкуызқай солың ұхылым. Орды кәлбе құлы кәбе айыл ұғығы ғытылы, бұлан бұхытынан бұл сол тұтуда кетінші сүрбе сылға дері түміктен ектәк. Ол күрдік білеген дұруге сақа ентерілікті ғылан ұжы үлетін сағалата. Кейіне күтті тәңгәттен үс суп падырайтын ентерілікті үлләнірілер. Дорогия олег мы мех дострой он на кабай дострой дентертелер. Национальный проект итне Никита Хинча он то усылга саха сиригер суолу тутуга опсай 4 миллиард салковой көрүлү. Бу чечитнен республика тагымнак сетте суол тутута баргам ол курду кабай улугар 4 онна набырга менге хаңаласка томпого бирди суол участага оңолло. Кабай улун этер кепшир боллакканатын эти 4 контрагынан билген 35 километр тұтылылар, олар білген үлі бара тұрар, бастығы календарының графигінен бастығы үлілер тұтылынылар. Абалақ олығыр 9 километр тұтылылан өтектақ, 19 сылға. Аспыт 5 сыл егер 475 километр республика тағымнақ, оны 4-ден ағыз километр жүкізгі көрік солы тұтылы бұдабет болылағына келер 5 сылған ұлықтақ солығына қазды бүк әлбәқ. Саны бірақ республиканский солға 300 километр онна кин коракка 200-тан тақса километр ремонтланар. Үбіләхен республиканскай солға 2 тағымнақ бюджеттен көрілілер, федеральный онна республиканскай. Кин коракка үбіләхен 3 тағымнақ бюджеттен көрілілер,
федеральная, республиканская, он муниципальная. Мансерге бу 5 сыл хигер регион үгіс солгар ремионлет айтылы. Улет үмігіне Никитинча сүрбет 4 сылга республика тахамнақ сол 39 бірігіна, оттын корат солын ағуан 5 бірігіна нормаға петтір болуқтақ. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Марк Филиппов, Саха телевидениета, Кебеи, Джокускай. Сахасин улохтоктору ахы утоғы ехеллері әлбәті арғы атыыты бір ғылы үздәті түгіл улатты пиве балтара түгіл атылыр сиреме әлбәті білген республика дүнен 360 ағас юридической сире әргінен. Ите бұлырынғы тағар 10 сәттенен әлбә. Предпринимательство министерство түгі білетелдерінен үйәтілі көддөрілер соқуңға улырии кирегіттен улаттылар. Билюлун илбеген хелегер кенеги сылларга бөре әлбәбіте белетенер. Ол күддік ардай хыла деревенеға чуга сылгылары тардан қайсы олақтыр гулухан коромнену таарыр. Ужор болчут Ленин Уржанна Джогер Николаев Сиене Афанасий Николаев. Бүкін үз ажырға кылы сонордоған суқын отдым. Манна болчуттар бай әбе кооперативы күтті үлелейлер дерилерін туттарын қарча ақсылыр. Білінгіте улус үрдінен барты 10 ажырға кыл бұлтанна оттын. Бұлан бұғынан сүлбе 9 төбеға улус жалтыта 290 тыңчы үбі көрен тұрар. Бұбе әмкәтен көрігінен тұрттас тен кылыр бәді. Бигекке бөрө хамай бу кеня хыраглыга бит аны туран. Ону дебигис тутары бит. Олу бир түйүнү түйөттө аны тутара ду кайтакты. Ча олок кебастик тутан кеня хүрүн ахалыга болар бит. Ол эм боллагана ону батыр, булдун батыр деревня бу чыттарат то. Ким кайдак кыярынан то. Капкан ден тухак ден. Булырын аха. Бу деревняга вайдар буна. Монагас бултамыда. Кемигер утары төлөнөн эхере болдор аттан өссө бәп пулу өтө холобура бензин даларга хепе биргеларга. Улуу сыхы жылга суола өлбөт өтөктөрү одурунна орто дойдуга буанна датын айымнеларынан Саха жонун умсугупу талаанна прозаик критик тылбашыт Петр Авакумов бүгүн баарыбите уллар 15 саан туулу өтө. Бүгін кені таланығыр сүгірен Айар Кутта Джон Ақтан сананы астылар. Екатерина Мосова салғыр. Бұл ол бұд темір алты әтті алдақы төрөбді. Икі соға бұд күйіс бұд дүйәрі. Сақалы земедік, сыластық, истинник Матриона Ивановна тұс олығын сегедір. Авакумовтар 616 сыллаққа жолларын түсті әбіттірі. Петр Денисевич Джиауаққа бүгіруді. Туппута ұпсарбыта тұпсағайам. Сергелеққа дачыларғыр өтіге тұйға тұғыргурам, үрінгілеске қомағай тұл дейілдерім, нарын сібекке тетере күғарам. Сөтөрөм нас маңгыла, кына багы, жехне багы, оны кинин хабылыры ден отмастырлан турарын, бәтен дачы төрмите үннер бе хебеке тылан тура хабылыры ден. Саха агачта эми сондук үерер элбага эңеринер Петр Авакумов кинигелерин арыйталатагына, сүйүнөн кепсен, сүйбече сеен бөдөн романнар огоймакка теттиг эңилер. Таланак ки олугу кайдак барынан коер жүккөрдөгө. Тоо бары бу куорат сирге, тоо кийин сирге талаар болду биттен. Магнай кини суруй бута. Уонна ханник те критикеттен толлу бакка. Олок киржиген кини курсунду кетер дептин ханибин. Тылбас сайдыытыгар Петр Авакумов эбие сыралаган нуча эбен эбенки сүрүячыларын уу сакалы саңарды бутан. Киниге кыгытыгар редактордан үч чечеке айымнены бишекке таатар бутан. Кырагы характаак критик итиэне публицист быгытан үчүөтүн өтө өрүү да сын алыны. Саха үйүн санаатын уларытарга, саха историятын, саха биеге классиктер бутын өксө күлө холөксөйтен сагалан, онна септах сына болы басаңа кем иддебилигар септүенер онна Петр Денисович күз көлөлө абита. Петр Авакумов үлетинен бийди дулахтырам горнайдар мелжи тумус тутталлар кийин библиотекага кине ата иңерилен турар күрелек осколатыгар быйыл аңгыстыгытын Авакумов агытын республика таамнаах ыттылар. Осколагылары проект горойбуттара ол чарчитинен аттан кине оларан аспыт этогор марбатого дем бар анда өдөмү нүгбелени туруруктак дем буланбыт. Кийин жолу бар жон жолу диен бергендик эппиттеак үтүөгөн кийин. Сондук Петр Авакумов саллар саагын устада литература кытыган кыалгатын сүйгөн ийе тыл өңө талата өлбөрбөтүгөр
олоғын анабыта. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Оту текке спортсмен сәтті көрін онына 5 ордык күйістәк бұй болатыр. Аспытер өлдерге 90 спор кейінігер аттақ суылла жөн сәрге астына көрір дүгін ойнылырғыр сүймердер күрес болын асты. Манеха саңы қолын отчы да ұрыққа ойнылар аттақтыры да тыңағанна керсені астылыр. Екатерина Васильева салғыр. Усалдантан салжар әрел сипсеп дыгын оңнюларын ұрқыттан бейірер. Оңнюлар сәтеті күллақ кайылаға, бір дайдулаға Иван Белолюбскай тәрені тар Баатур клубығар кейрен, Многоборьянан икен арсыл ұтымнақтық жарықтанар. Баатурға кейрен баран хәуелесі, Многоборьяны, ванна күттәхім бар. Хамай тоқ көріқті хейін болан. Антон Колеш Истоков дыгынын тирегерге абите лоб курдук төрдү сылыгар барда. Кенен Амнаапет колледжге үйренер, онно Юрий Эверстав салаячылах мастардыгытыгар мастарын толорору сылжар. Мештадетим күтүү кеген. О, ана шүдүгө чилеп таңатым мислаха. Уанкалака аңды күскө чилен аламды. Баатурдар 2 күн устата капсагайга мастардыгыга огунан ытыга тутум эргиргер, үстөгүл үскө сүйрүүгө онна таас көтөгүүгө күстөрүн тургутустулар. Түмүгөр 5 куз быгый ат бөгө оюларга кыттар бравылдылар. Батыры мәхәббәт батыр кемесен алла, асем батуып, үебилү ола, тепкиске үйрәнер. 200 метр алла, Павел Друзьянов, кечетөдән аңсас колак. 3 метр Владимир Федоров Мирбау ола, кине бен бен үс очколак. 400 метр алла, Никити Коязап, кебәй ола. Кине 6 метр колак, ванна 6-16 тас колак, 5 метр алла, Алексей Варовский ден быел саңгытты бутыл. Бастығы местен әрәлләғдік сетеспет жұрапчыдағы физкультура институтын итилләчітай Сын Батуев, бұлырыңы ойныларға уан ағыстағы арысылжын атты ақтары күтті тәңгер есен үз бошоттағы месті болбыда. Кене тұтымы 6-16 тәргейен республикаға саңа рекорду олақты абыда. Хағасадың дені қашайдамыдым, Белиетен әттіққа ұрқу ойнылар қазды түгілләк чемпионы Егор Филиппов онна, Жулустан Нагавицын номну күрәққа күттар путевкала асылжалар. Антон Иккес сүймердер түйімәк ұмейін сүрбөбәхе сүрбалтыз күндіргер намыл ұғығыр үтілді. Онна мие 5 кейт алылы бұтын кәнне салғы 12 батыр, өрігейдөқ туймады ғығар финалға күн көрсөктері. Елизавета Василева, Павел Пахомов, Сахатил Бейденінте, Джакускай. Беге бүгінгі соңымы тетеннек республика өт соңының беге кампания өт интернет сайтығар ағын көрің естің. Әтенге болың көрсе қадері.